Kaumhan. Aw, sa adi gihapon ini. Binabhang paguin. Alright guys, another day, another life. Thank you so much, Lord. So, Operation Bulig na naman kita. May-ada kita naagian, usa nga mag-asawa. Kaya tara, let's go. Adi ka na kuan. Tigaan kamo? Ngada ha uma. Hay, ti uma. Manlilinab. Ato pa, manlilinab, ti uma. Oo. Kameda ko mga tanom. Aw. Hin-o nga ti ngaran? Diri lang mo. He. Ano, ha, interview kita. Hi Alicia. Ha? Alright guys, so hira po hi Nanay Yulicia. Yulicia ngan hin Leonardo Bubunaw. So, tikadto kuno hira it ira uma ngan hin it ira uma is aat ha manlilinab. Ano man it iyo pakabuhi didto? Nga, kuan, pag Di pag-inuma. Inuma, pagpinananom hin gaway. Oo. Saging. Aw. So, Nay, tay, may-ada nam ihahatag ha imo kay it amon, nagbibidyo kami, nagba-vlog ngani. Oo. Nahahatag kami hadton baga, kuan, kurukulang, ano, it baga kabuhi. So, aadi hin am gutiay nga, kuan, ihahatag ha imo. So, aadi hin bugas, harayo pa gud kamo, aat pa gud kamo manlilinab, tay. Adto pa gud kami hit kaumhan. Aadi hin gatas, hin biskwit, tapos aadi gihapon hin isda. Ta kay ano man, may-ada niyo mga anak nga kuan? Adto ha, kuan. Litiron. Ata litiron. Iyan, hay kamo lang adto mag-upod. Oo, gad. Kami mag-asawa. Kay nakadi man kamo, hain kamo nakadto? Nakada kami han, daha Purok 1, han kanda Nanay balay dida. Oo. May niyo balay dida? Oo, dida Purok 1. Kanda Nanay. May-ada na ukoy yana? Nagkamanghuran. Kun taloy nalungon kamo. Kada-kada gad. Aw, kada-kada la kamo. Pero adto talaga kamo ha manlilinab. Oo, aadi kami ha kuan, manlilinab. Dida patrong ko semana. Nga pasingan kamo. Oo. Ano man, it iyo mga anak, nasuporta man ha iyo? Kana. Hirayo man. Hirayo man. Oo. Guys, mga senior citizen na nga parag-uma ngan grabe, harayo pa it ira babaktasan. Tikang kuno hira Wispal, tikadto hira manlilinab, kay ha manlilinab adto it ira uma. So, amo adto guys, naagian ko hira kanina, nakit-an ko hira lumabay, so ginhabol liwaton naton hira para maihatag adi nga aton gutiay nga bulig. So, amo adto, ano, ada kay hi Nanay ngay-an, nahinunumdom ak hin ha iya nga ginpabaligyaan kami hini hin raha. Oh, ano, nagraraha ka? Mag-asawa na kamo adto? Oo. Oo. So, amo adto, guys, bisan diri nam kinahanglan hin sungo, kay may-ada naman nam kalan, napalit na la ka iya kay intawon, hararayuan an iya. Hararayo ito, danok pagdinara. An iya pagdinara, raha. So, yana, diri ka nagraraha? Waray na. Waray na nim raha. Inuli man kami ngadi. Inuli man kami ngadi ha kuan. It iyo mga anak, waray na kada ha iyo? Waray. Waray ka, harayo. May mga asawa na? Ida. Pipira it iyo anak ngay-an? Hi Dondon, hi Rami, pipito at ada. Hi Ronnie, hi Ami, hi Maricel, hi An-an. May dako pa namatay nga bata. Maiha na ngay-an kamo nga mag-asawa ni tatay? Madugay na. Madugay. So, pira na nga it im edad, Nay? Waray pa ka kuan kay waray mapagsumati han iya mga kag-an. Waray mapagsumati kay kuan man la, kanana kasakit. Tigda. Waray man ngani iya. Bisan man ani, waray ngani ka kuan niya. Oh, di ka. Tugon. Tugon. Alright, guys, so hi Nanay, diri hiya maaram bisan kun ano it iya kuan, it iya edad kay siring pa niya waray hiya sumati han iya kag-anak, kun kakan-o hiya nga tawo. So, an palatandaan na la, guys, is nga senior na hiya, kay an iya buhok is kuan na, it nga ubanon na, mabusag na. Ikaw, tatay, pira it im edad? 60. So hi tatay is 60 na. Amo adto. So, Ada kay mga kabug-at, ad nga. Ah, pabay la ito kay kukuan na la. Dinhi man ay kikititan. Ah, adi na la didi. Oo. Kun na la ha unahan. Ada kay sige. Magahinay na la kamo it iyo biyahe, harayo pa. Oo. Agi. Kay di naman baga makuan ngadto. Agi. Sa kalsada naman. Kuan, ubos ini nga Diyos, no, ano. Tinawat. Kay ano, ginkakadto it iyo payag? Dida, aha. Kunta may nganay binubutang dida ha balay. Pinanhulikan. Pinanhulikan ita mga butang. Tapos pagkakapalit ko, taga-usa nga kape, kinukuha. Ada kay, maupay kay adi man kamo didi, waray naglalabot. Waray. Ah, sige. Kipiti lugod anay, tay, kay para makit-an didi video. Kipiti la anay dida. Ah, la, kipiti anay. Kay makuri it kabutang nim, tay, mabug-at pa man ada ini, ano? Oh, mga linabhan. Mga kuan, linabhan paguin. Mga linabhan paguin. Kay mga kabug-at ito. It iyo pagkuan. Ano, may naim kamo, diri it nga nabubuklad, ano? Nga, nakukuan gud siya, nabubuklad anay. Kay di kita mababang. Harayo it iyo biyahe yana. Ano man kamo it nga oras yana maabot? Nata, manlilinab. Ah, mga kuan. Di pa mag-aalas 11, aadto na kami ha uma. Usa naman si Mano Paul, ingna kada. Niya na la nga la kuno kita pag-iinom hin magpataron, kadi na mamayat pataron. Oo, di na maiha, kay ad mag-a-Abril na. So guys, si tatay is PWD. It iya kamot nga hin tiil. So, diri ngay-an hiya stroke. Diri. Nga diri tiya. Agi la kuno hin pag-uma han iya tatay. Agi ga ini panguma. Hiya an nasakitan kay may-ada kuno dalakit nga napulod. Asya, tatay? Oo. Amo. Hi ako an hinmungaan. Asus, Maria. Pira man kamo magburugto? Pipito kami. Pipito gihap kamo. Nga pipito hira. Waray mano mo lahi. Kadis. Waray. Ta kay na membro na kamo han senior citizen? Oo, gad. Oh, maupay kay ambot kon nakilala kamo kan Punti. Punti. Porsing? Porsing, oo. Nga nga, Porsing. Dida, Purok Uno, hi Porsing. Aw, nakilala ako. Oo, kay umangkon na kit niya. Oo, oo. Dida, makapila. Nakilala lugod hiya. Nakilala lugod ako. Oo. It akon nanay hiton, bugto niya. Dida ako. Wala naman gihap it asawa. Dida Purok Uno. Ada la kamo dida, harani la it iyo kinakadaan. Oo. Ada balay. Nga kuan, dos andana nga balay nga banda nga salog, asya ba it amon. Nga mat niya baga adopted nga kuan. An ngula daman. Asya damit it amon it nga kuan balay nga. So guys, hi tatay la an akon ginpapaghigot balik han iya katupis kay bangin diri maasya it akon paghigot. So, di malakat na hira. Huy! Kita nga mga kompleto, damo it aton reklamo ha kinabuhi. Pero it mga sugad dinhi ha ira, ha iya. Kairo man intawon. Oo, sige. Maghinay kamo. Alright guys, that's all for today. Damo nga salamat Ginoo ngan utro. Damo nga salamat han aton mga nagin sponsor, kan Sir Melvin Sabanya Bacliaan, kan Ma'am Rain Badal Mangkaw, ngan kan Ma'am Bibs Mary Rose Santos, damo nga salamat han iyo bulig. Nakaka-touch. Thank you so much, Lord. Bye-bye!